Ермак лавккара сехечӗ-сехечӗпе ҫӳреме пулать. Ҫамрӑксем те, аслӑраххисем те килӗшнӗ тумтир тупма пултараҫҫӗ кунта. Суйламалӑх пур. Хаксем те илӗртеҫҫӗ. Курттӑм туянма та пулать. Лавккара ӗҫлекенсем тумтир пахалӑхӗ ҫинчен вӗҫӗ-хӗррисӗр каласа пама хатӗр. Пӗлмен фирмӑсемпе килӗшӳ тумаҫҫӗ вӗсем. Хамӑр тӑрӑхрисемпе, тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансемпе ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче ятарлӑ акци хута кайнӑ. Вӑл нарӑс уйӑхӗ вӗҫленичченех пырать. Пирӗн лавккара 42-мӗш размертан пуҫласа 72-мӗш таран туянма пулать. Икӗ япала илсен виҫҫӗмӗшне парнелеҫҫӗ. Пахалӑх ҫӳллӗ шайра. Йӑлтах Раҫҫейри фабрикӑсенче ҫӗленисем. Ҫи-пуҫ сутакансем килен-каяна яланах савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗн кирлине кашниех тупма пултарать. Пурнӑҫ улшӑнса пынӑ май пурте илӗртӳллӗ, паха ҫи-пуҫ туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ те Ермак лавккара тӑрӑшакансем. Кунта 5000 тӗрлӗ япала. Вӗсен шутӗнче курткӑсем, пуховиксем, пальтосем пур. Хаксем ҫыртмаҫҫӗ. 2500 тенкӗрен пуҫланаҫҫӗ. Килсе курӑр пирӗн пата. Эпир пурне те хапӑл. Пахалӑхлӑ япала туянас, укҫана ҫилпе вӗҫтерес килмест пулсан Ермак ярмӑрккана васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах 10-ран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.